This is the message that is going direct to the former president, Mr. Edgar Chagwa Lungu, and the first family of the former president. With the grassroots media, we take three steps ahead every day at the dream. Thousands of people coming to the residence of the former president, Mr. Edgar Chagwa Lungu. And most of those people who come, bakalalala panse. Mulefwaya nangu tamulefwaya. Nangu mukatuma ba police kuikata abantu. Because what I saw thousands of people flocking ku ng'anda ba Edgar Lungu. Balamukulomba obunga, balamukulomba efyakulya. So I want you, Mr. President, the former president, Mr. Edgar Chagwa Lungu, to prepare your soul and to prepare for those people. Because insala tayakwata muchinshi. Abantu abengi balamba okwisa ku ng'anda ku myenu ba Edgar Chagwa Lungu. From all over the country. Nangu ba police bakasenda abantu tubalebekata. It will be unstoppable. So I'm encouraging you, the first former, the first former, the first family of you, the former president. Prepare your soul that abantu balamba okusa ku ng'anda mukusa mukulomba obunga. And I'm encouraging those people mo bakwata endalama. Umuntu omo tausalanda. Edgar Lungu tabaka bali abantu nakimona in my dream takabakwanisha kubapeera efyakulya. If you know you are a businesswoman, you are a businessman, walikwata miringi nangu twashitako truck ya bunga. Mwambi okutwala obunga kuli ba Edgar Lungu ku ng'anda, because abantu bakalala pansi mulandu wa nsala. And this will come to pass. Mulefwaya nangu tamulefwaya. Because abele Zambia beshibi ati kape kape unga bafwa bakalamba bakote ni Edgar Lungu. So tulelomba kuma former members of parliament abali under U, abali under PF. Mwema former ministers abali under PF. Walishi bati kwele watemo benefit wa councillor, nuwa MP former, wali ambassador high commission, permanent secretary. You should start go by Edgar Lungu so that you help that man. Taka kwanisha pressure eraser. Abantu balambo kwa mkulala pali Edgar Lungu panse. Abantu balinge bakambuka kuli Edgar Lungu for obunga. So making sure kuma ndaba Edgar Lungu kala batira kiyabunga ya kwa bati abantu nga baisa bale for obunga. Because alefwaya na mutalefwaya Edgar Lungu. Alefwaya na mutalefwaya. Aba abantu nachimona in my dream they will go to Edgar Lungu. Aba abantu nachimona muri Edgar Lungu kunganda kuri Edgar Lungu. It will be unstoppable. So we are advising you, the members of the Patriotic Front, mwaba kwata kwetundalama help ba Edgar Lungu. Kunganda kuri ba Edgar Lungu. Kwa kalaba kwati nifira balando kwa bati ni pamfumu. Pamfumu tapaputuka bantu pamushi. So we are encouraging you, mwaba ishibati kwena mwalibomba pola ba Edgar Lungu. Help that man. Help him financially. Help him because there are thousands of people. They will, those who will be going there. Kuri ba Edgar Lungu mukufa efe fyakulya. Never say you are not told. Our dream will come to pass. Grassroots media, Twaba Parwendo. We take 3 steps ahead every day.